Samplu. Yn y tiriol, mae samplu ar y cyfan, rhan fwyaf o'r amser a thuedd. Os ydych am sampl sy'n wir yn gynrychiolydd, yna dylswch yn wir mynd am sampl a hynedig. Os meddyliwch yn ôl i ddyddiau tygau, roedd y syniad o heini eich sampl fel ei fod yn gynrychiolydd yn well, ond ydy hyw yn gwneud hyn. Mae hyw'n sefydd yng nghanol ei dref a gofynna i tua 120 o bobl dros gyfnod o sawl diwrnod, sydd ddim yn wael, ond ddim yn gret. Felly, ar eich sylwbws 1-2, y prif yn honnell o samplu sydd gennych yw hap samplu syml, systematig a chyfle. Felly'n glir, mae beth sydd gennym ni fan hyn yw y trydydd math i y cyfle. Ni ysgrifennaf hwn oherwydd mae hyn yn cyflwyniad i gael ei gyflwyno yng Nghymraeg a Saesneg. Felly beth edrychwn ar yn yr achos penodol yma yw samplu cyfle. Mae'n digwydd i fod yn aros yn y stryd yn siarad i bobl wrth iddyn fynd heibio. Nid yw'n mynd allan a ffram penodol yn ei feddwl neu pethau fel hynny. Y fath yma o gwestiynau... ni hefyd ar fath yma o gwestiynau, felly fel sut gallu neu wella. Mae'n edrych mewn un ardal, felly gallwch agrymu fod yn mynd i ardaloedd gwahanol. Gallwch agrymu fod yn gofyn i fwy o bobl ar amser gwahanol o'r dydd. Er hynny, ni ddywedodd unrhyw beth am amserodd o'r dydd. Ond yn gyffredinol, os hoffech gwella eich techneg samplu, mae angen i chi gofyn i fwy o bobl. Os hoffech chi eich sampl i fod yn wir yn gynrychiolydd o'r poblogaeth cenedlaethol, yna mae angen i chi gofyn i fwy na 1,000 o bobl sy'n gynrychiolydd o'r gwir poblogaeth. Felly, yn heini gan rhyw oedran a phethau fel hynny. Ond, nid yw'r cwestiwn amdano heini, mae'n amdano gwella yr un cyfle yma. Di trwy hynny, mae wir angen i'ch bod yn edrych ar ardaloedd gwahanol mwy o bobl am rhywbeth ar hyd y syniadau yna. Iawn, felly, jyst yn aros i'r sleid i newid draw. Yn ni. Felly mae gennym diagram fan hyn. Byddwch yn disgwyl bod y fwyaf o bobl sydd gennych yn byw yn ardal, y mwyaf o ysgolion gynradd bydd angen arnoch. Nid yw hynny'n afresymol. Dyna i gymryd graff yn dangos i chi o fod yna cyberthyniad positif bras, llwyth i poblogaeth mynd yn fwy, yna bydd y nifer o bobl neu'r nifer o ysgolion gynradd sydd ei angen yn gyffredinol yn fwy. Lly nid yw'n ffordd unigryw ond yn ffordd cyffredinol. Ond hefyd mae'r diagram yma'n cadarnhau i fod yn edrych am berthynas, ac ar y lefel yma'n 1-2, nid oes angen i'n cyfrifo y cyfrinodau atchwel a phethau fel hynny. Os oeddech yn gwneud mathemateb bellach 1-2, byddech yn sefyllfa lle bydd rhaid i chi cyfrifo y fath yma bethau, ond nid yw hynny'r lle sydd yn y sylabws yma. Yn amlwg, pan ydych yn edrych i'r prifysgol ac yn astudio'n hwyrach wedyn, mae yna nifer fawr o'r oglenni megis ar a fydd yn cyfrifo yr atchwelau i chi. Bydd dadansoddi amrywiant yn ofau hefyd yn ei wneud i chi. Felly mae yna pob math o ffydd gwahanol o ddarganfod y fath yma o bethau heb gorfod cyfrifo rifo ymrifau i eich hun. Iawn, felly roddwyd i ni fod y nifer o ysgolion gynradd yn 22.7 a 0.2406 lluosi a poblogaeth y sir. A'r peth bwysig i sylwi ar fyna yw cael poblogaeth y sir ei fesur mewn miloedd. Ni, felly jyst yn tanelli y miloedd ran, felly mae hwnnw'n am bwysig fan hyn. Neu'n rhoi cilch o gwmpas e. Felly, y cyfeiriadau llinell atchwel hon, gallwch awgrymu os oedd eich poblogaeth yn zero, felly dim pobl, yna bydd angen 22.7 o ysgolion yn fy ardal a neb yn byw ynddo.
Yn glir, nid oes gennych ardaloedd y neb yn byw ynddo, ond pan siaradwyd am gyfyngiadau'r atchweliadau, mae angen i chi fod yn meddwl yn hermau yr agwedd yma o rangosod. Mae'n ddilys rhwng y fath o rifau cawn ar y graff greiddiol, a fe wnaeth ein cymryd o tua 100,000 o bobl i 2.8 miliwn o bobl gyda nifer addas o ysgolion gynradd. Beth sy'n digwydd os ydych yn digwydd byw yn ardal megis ceredigion neu Powys? Er enghraifft, disgwylwyd i boblogaeth ceredigion ar y foment i fod rywle o gwmpas 74,000 neu 75,400 o bobl. Ni allwch gymhwyso y reol yma iddo oherwydd mae'r reol yn syliedig ar ddata sy'n dod o set yn fwy. Rydych yn allosod y tu allan i'r unedau, felly mae hynny'n rhan o'r problem. Ond os gadewch y boblogaeth i fod yn zero, yna bydd y nifer o ysgolion yn 22.7 a dio i 0.246 llosi a zero. Iawn, felly bydd yn gosod lawr yn ni, felly dyna ein boblogaeth yn zero, a wedyn bydd y cyfrif o'r N wedyn yn dod ar ôl. Ni. Sy'n golygu eich bod yn mynd i angen 22.7 o ysgolion, sy'n glir yn dwl. Nawr yn dod i ran ech neu dy, amcan gyfrifwch ar gyfer y nifer yr ysgolion cynradd sydd y phoblogaeth o 889,000 o bobl. Trwy hynny, mae y nifer o ysgolion mynd i fod yn 22.7 yn adio i 0.246 llosi a 889. Felly mae hyn yn bwysig iawn. Os ni ddarllenwch y cwestiwn, ydych chi'n mynd i gael ateb dwl iawn. Nid oes unrhyw da yn gwasgu botymau ar gyfrannell, os nid ydych yn meddwl am yr atebion ydych yn cael ohono. Felly, os ydych chi'n ddarllen y rhan yna o cyfrannell a wedi roi mewn 889,000, llosi a 0.246 ac yna adio 22.7, yna cewch rif dwl iawn o ysgolion. Ar y pwynt yna, dylsai eich ymennydd sylwi ar hyn a meddwl ni all hyn fod yn iawn. Yn dynyddio y cyfrannell, hoffwn gwneud 0.246 llosi a 89 ac yna adio 22.7 i hwnna. Credaf cawn 236.5934 byddai'n iawn, felly gynnu jyst roi lawr yr ateb yna gyda, felly gyda'r ateb byddwn ni'n cael yw 236.5934 a byddwn yn symol i dalgrynu hynny i fyny i 237 o ysgolion. Iawn, felly nid yw'r cyberthyniad yn ymlygu achosiaeth oherwydd mewn rhai achosion mae yn. Yn yr achos penodol yma, gallwch yn wyddor y symbol dweud bydd poblogaeth yn fwy yn cael ei achosi neu'n mynd i achosi i nifer mwy o ysgolion cynradd i fod yn angenrheidiol. Trwy hynny, yn yr achos penodol yma, mae'n effaith achosiaeth sef pam nid yw'r cyberthyniad yma'n ymlygu achosiaeth ar fath yma o beth, a nid yn meddwl mae hynny sy'n ei achosi. Ond, sori, a nid yw'n angenrheidiol yn meddwl mae hynny sy'n ei achosi. Ond mae'n resymol i ddisgwyl fod os mae eich poblogaeth yn cynyddu, mae'n amser mae angen i chi cynyddu yr isadeiledd sy'n trin ar cynnydd yna yn y poblogaeth. Am yr cyfnodau amser fel arfer fel eich bod yn gallu cynllunio'n rhesymol er mwyn i gael y pethau yna yn eu lle. Nid yw adeiladu tŷ yn digwydd dros nos, a nid yw teuluoedd sy'n cyrraedd yr ardal yna yn cyrraedd yn syth â nifer mawr o blant ychwanegol, ond dros amser bydd yna teuluoedd yn dod i mewn, gyda teuluoedd ifancach yn dod i mewn, pwy bydd angen mwy o gyflysterau. Trwy hynny bydd yna'n galw am ysgolion cynradd, ond digwydda hynny yn hermau cynllunio. Eto ni ysgrifennaf unrhyw beth ar y pwynt yma, ond mae y peth rwy'n dweud fyna.
Mae yna nifer fawr o sylwadau gwahanol gallwch wneud yn hwn ar hyd y syniad o mae yna dill achosi ac effeithio ar hwn oherwydd natur y sefyllfa. Os cynnyddwn poblogaeth, nid yn syth yn cynnyddu nifer o ysgolion sydd angen, ond yn glir mae yna perthynas yn mynd ymlaen fyna.